cara menghilangkan audio jungle pada Adobe Audition. Oke, masih bersama Power Editor. Di sini kita akan menghilangkan audio jungle atau menghapus watermark pada audio. Pertama, di sini saya mempunyai audio yang saya download dari Envato ya. Biasanya audio yang kita download dari sini itu ada watermarknya. Dan cara menghilangkan watermark audio jungle, pertama setelah kita download, kita masukkan ya ke dalam track Adobe Audition. Oke, di sini sudah ada audionya. Kita putar ya. Kalau nggak salah di bagian sini. Oke, itu ada suara audio jungle ya. Terus bagaimana cara menghilangkannya? Pertama, kita select all. Kemudian kita ke effect. Kemudian kita ke sound remover pada noise reduction. Kita klik. Kemudian kita cari di sini load a sound model from this. Oke, kita cari. Sebelumnya kalian harus download dahulu. Nanti saya simpan linknya di deskripsi atau di pin kolom komentar. Oke, di sini filenya berupa SRM ya. Oke, kita open. Kemudian pada preset kita ubah ke maksimum. Dan di bawah kita cari namanya enhance suppression ya. Kita strength-nya fullkan supaya audionya maksimal. Sebelum kita proses, bisa kita preview dahulu. Nah, itu audio jungle-nya ya. Oke, kita apply. Di sini kita tunggu sebentar, audionya akan dihapus secara otomatis. Dan di sini membutuhkan waktu mungkin sekitar 1 menit 2 menitan tergantung panjang dari soundtrack atau banyaknya watermark yang terdapat pada audio tersebut. Oke, kita tunggu. Oke, di sini untuk proses menghilangannya udah selesai ya. Kita play. Dan tidak ada. Sudah hilang. Begitu mudah kan? Setelah kita hilangkan, otomatis kita harus export. Untuk cara exportnya sendiri, kita pergi ke bagian file. Kemudian kita cari export. Klik file. Kemudian kita beri nama. Misalkan di sini jungle. Kalau bisa berupa WAV ya, biar bagus suaranya. Kemudian location browse-nya bisa kita cari. Di mana tempat yang akan kita jadikan outputnya. Saya simpan paling luar. Kita save. Kemudian kita export. Oke, sangat mudah. Dari Power Editor, semoga bisa membantu. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe and see you.